Azul akk fell-awen, acḥal ayagi? Ala kan ssmaḥ kan i yelhan, d lweqt ur nesɛi ara. Anda nniḍen qqaren-as lweqt, amek akken i s-qqaren, le temps, c'est de l'argent. Nekkni wala le temps ma d l'argent. Le temps d asteɛfu. Azul fell-awen. Cedham-iyi akk annect-agi. Déjà, azul d aḥmayan. Azul akk d aḥmayan. Ya zzman, anida d-neggra? Ay zzman, anida d-neggra? U mazal. Ya zzman, anida d-neggra? Ad d-neggra, ad d-neggra, ad d-neggra. Ya zzman, anida d-neggra? Ad nettferriǧ tilufa, ad nettferriǧ tilufa, ad tǧeɛleḍ d ssinima, ad tǧeɛleḍ d ssinima, d ssinima, d ssinima. A xali Qewqawen, yella yiwen, ad s-tiniḍ tamurt-agi anda kan nettɛici, neɣ tamurt-nni-nneɣ nekkni, ad s-tiniḍ d ayla-ines, c'est bon. Yekfa lfilm-is. Wala ad lseɣ ačapun-agi, xaṭi, ad lseɣ casque, ad lseɣ wagi, abuni ara lseɣ, ad abuni. Akkagi ur ttwaɛqaleɣ ara d acu-yi. Ur ẓriɣ ma isem-iw kini, abuni. Abuni. Isem-ik kečč a Ḥmed Aberkan? Akaskiḍ. Isem-ik a Ḥmed Aberkan? Acapu. Ṣafi keččini ur tesɛiḍ ara akk, nekk isem-iw Acapu. Ça va? Je suis un chapeau. Je m'appelle Acapu. Bɣiɣ ad semmiɣ iman-iw ayen nniḍen. Abonné. Je suis un abonné. Mačči, ur tabonit ara i leɛnaya-nwen, ɛyiɣ deg-wen. Aql-i kada wa kada les abonnés sɛiɣ. D abonné, abonné, abonné s teqbaylit. Abonné, nekk d abonné. Hada, isem-iw abonné. Xaṭi, mačči d abonné kan. D akaskiḍ. Nekk isem-iw akaskiḍ. Neɣ ma ulac, amek i s-qqaren i wagi? Amek i s-qqaren i wagi? Aciban. Nekk d aciban. Ṣafi, ur sɛiɣ ara akk isem, nekk, ur sɛiɣ ara akk isem. C'est bon. Isem-iw, ma lsiɣ wagi d acapu, ma lsiɣ wagi d abuni, ma lsiɣ tagi d akaskiḍ, ma qqimeɣ akkagi d aciban. Ḥmed Aberkan. Ah! Aḥan tiniḍ-d isem-ik, xaṭi, zik. Mi tura dayen, ayɣer? Ad wen-d-iniɣ acuɣer. Cct. Ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Subḥanallah taɛala, subḥanallah u taɛalim Rasulullah. Smeḥt-iyi deg taɛrabt. Ur ssineɣ ara mi ad issineɣ après. Ad uɣaleɣ ad ḥefḍeɣ. Ad uɣaleɣ ad ḥefḍeɣ, nekkini. S leɛqel kan, ah. S leɛqel kan, ah. Allez, on y va. قررت بلادي تقديم مساهمة بقيمة 300 مليون دولار أمريكي. قررت بلادي. لا، لا، قررت أنت سي عبد المجيد. قررت بلادي تقديم مساهمة بقيمة مليون دولار أمريكي. قررت بلادي. لا، لا، قررت أنت سي عبد المجيد. بلادك مسكينة، كون عطيتها le choix، ما كانش أكيد. ما نظنش أنه كاين جزائري يقول والله غير نمد، لأنه الناس راهم حاصلين. نعطيكم مثال برك يا خاوتي. لكن قبل الوصول إلى مقاعدهم يمرون داخل هذه الأنابيب الإسمنتية تحت هذا الطريق السريع شرق غرب، والسبب أنه لا يوجد مدرسة بالقرب من حيهم ولا وسيلة نقل مدرسي. رانا في 2025 مازال يترافيرسي تحت les bus في l'autoroute. كاينة مسافة تاع les bus 60 متر. باش الولد يجوز من تحت les bus هادو. يجوزونا تحت les bus. أولادهم يجوزونا تحت les bus. وبلادنا، بلادنا صلى الله عليه وسلم تصدق مليون دولار. شحال؟ ssineɣ ara taɛrabt, Allah ma ssneɣ. Smeḥt-iyi kan. Acu ara d-iniɣ? Dayek. Yerḥem baba-k. Tamurt anda ma yekkat ugeffur, yekkat ugeffur, acu k-yuɣen akka, Ḥmed Aberkan? Yekkat ugeffur. Yekkat ugeffur. Yekkat ugeffur. I tmura nniḍen. Ay, wet neɣ qqim, d ageffur neɣ d, ma ur ẓriɣ ad d-yeɣlin. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. D acu-t wagi? Ay amxix i d-iḍerrun. Ah, d acu-t leɛǧeb dagi? Acu-t leɛǧeb? Acu-t leɛǧeb-agi? Ssineɣ acu d leɛǧeb. Leɛǧeb, leɛǧeb. C'est-à-dire leɛǧeb d yiwen ccɣel d ameqqran. Ulac wi s-izemren. Amek i s-qqaren? Leɛǧeb. Waya, acu-t leɛǧeb-agi? A Sidi Ṛebbi! Acu-t leɛǧeb? Acu-t leɛǧeb? Yaw, ih. Ɛerqen imeslayen. Amek? Idrimen anda nniḍen, mi d-yuli ugeffur, ddariɣ akkagi. Adak Aḥmed, susem akka ugeffur. Mi ara d-icerreq yiṭij, ulac d acu tzemreḍ akk ad txedmeḍ. Rien. Sɛiɣ yiwet n lḥaǧa. Même tamacwart, même papier mouchoir, papier mouchoir ur sɛiɣ ara tesfeḍ tidi. Hat. Ma cerqet, ma akken akka i tecfu tidi, ig-as di Tizi Wezzu. Azɣal, ssiɛqa, ad tleḥḥuḍ, lbis ulac, lari ulac, ulac ula d lari. Wama lbis neɣ afurgu, wagi, kkes-it akkin. Les essuie-glaces. Mselxir a Ḥmed Aberkan. Mselxir. Anda akka tleḥḥuḍ? Inɛeddin n baba-k, aẓɣal am wagi ad d-thedreḍ. Acu d essuie-glace? Asfeḍ tidi. Axxam iqewqen. I dagi? Dagi? Yenɣa-k uzɣal a Ḥmed Aberkan. Dɣa yenɣa uzɣal. Ba. Ventilateur. C'est un plaisir. Kkes akk tidi, akk. C'est un plaisir. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Tewwiḍ-iyi-d ar dagi diɣen, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Xir kan dinna meqqar. Ya riḥu. Axxam iqewqawen. Ad tenɣam ɣer Leqbayel. Sderwcem-aɣ, ur neẓri akk, ur neẓri akk. Qqareɣ ara xir. Wellah leḥḥuɣ deg ubrid par hasard. Mačči par hasard-nni yesseḍsayen, ttsellimeɣ fell-as d'ailleurs. Mačči d winna. Leḥḥuɣ par hasard, mmugreɣ-d yiwen. D aqbayli, ha? Aḥeqq Rebbi, d aqbayli. Ihedder s teqbaylit. Ẓriɣ amek, mecki d aqbayli, ihedder s teqbaylit, ẓriɣ amek. D aqbayli, ihedder s teqbaylit. Yeḥbes. Sec. Xelɛeɣ. Ula d-iruḥ ar ɣur-i, ay d-yini azul neɣ acu. Yeḥbes, yefrini. Ixẓer-iyi-d nekk, pourtant nekk i d-imuger d amezwaru. Iẓuɣer akka, ixdem akka. Yenna-yas i winna, ṣaḥḥa Remḍan-ik. Amek? Ha! Iǧǧi-d iḍewwer, ṣaḥḥa Remḍan-ik. Aziɣ d aɛrab i yesɛan lqima fell-i. Après, xedmet akka yefrini-d. Ɛemmi, nniɣ-as, ḥedd, ulac ɛemmi Ḥmed dagi. Ulac la ɛemmi Ḥmed, la, dégage, amci. Ruḥ ar ṣaḥḥa Remḍan-ik, kemmel abrid-ik. Waḥeqq Rebbi ay atmaten. Ar d ayen yeḍran, dagi anda akka yezdeɣ le magasin. Kul mi ara d-iɛeddi ad iqḍu, ur ẓriɣ ma yettaker neɣ ala, mi ttɛassaɣ, ur sɛiɣ ara laman deg-s. D aqbayli, ha? Ṣaḥḥa ɛemmi Ḥmed ay d-yettaḍsa, a sidi, ziɣ ul-is d ineslem daxel. Yečča lkarbir fell-i nekkini axaṭer d aqbayli. Eh ben, par hasard, ikcef-it-id Ṛebbi-ines netta. Mačči d Ṛebbi-ines i d-yekkan, d Ṛebbi-ines i d-ikecfen. Ay d-yejbed akka tid lqerɛa lfur. Ikcef-it-id Ṛebbi-ines netta. Imuger-d aɛrab, din ibeddel lvista. Ṣaḥḥa Remḍan-ik, mselxir, barakallahu fik, salam ɛlikum, lḥemdullah Rebbi lɛalamin, kirak, ذهب محمد إلى المدرسة, ẓriḍ yeddawar, yeddawar ccɣel am akken, ẓriḍ takeṛṛust am akken ad teglisi deg udfel, akkenni. D aqbayli. Wellah d aqbayli. Yettglisi deg udfel, ass-nni d Kanada i yella. Ti, ta, ti, ta, ti. Imi teḥbes tkeṛṛust-nni, izzi-d ar ɣur-i. Yenna-yi-d, azul, a Dda Ḥmed. Mačči d Dda Ḥmed nekkini. Glisi, ruḥ ad teglisiḍ. Ruḥ ad teglisiḍ anda nniḍen. C'est bon, yekfa lfilm. Ur k-ssineɣ, ur yi-tessineḍ. Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D aqbayli keččini. Kid-as teqreḥ. Tneḥcameḍ ur tsetḥiḍ ara. Axxam iqewqawen. Tanemmirt-nwen. Ad d-ḥunu fell-awen. Bye bye.